Okay ke, nanso ke guys imini vlog nje encinci. Siyaqala noyenza lento but ke it's fun sawuqhuba. Sanofika ke apha sisePhekwini Resort. Yeah, kuzoseyenza of but ke it's fine. Siyabuka nobuka, siyajikeleza fonini. Apha ke besisigqibo unikwa ikey yethu nezinye izinto zeroom yethu. Sifikile ka mfondini sikhangele iroom, abantu bayafota, kukhala iflash, andiyazi uba kwenzeka ntoni. But ke yeah, nangu umngane wami fonini umise imini emincinci but ke akho nto fonini, sesingaphakathi akusesingenile mntase. That's why ke siqale ngayo Friday wethu sizidibanisele ke senza ke ivlog yangoLwesihlanu nangoMgqibelo. So nazi into zami yazibona ngosineziphethe yeah open fonini. Ba ke ubhuti uzamngena kwiroom zabantu siboniswa ke fonini nefoni yakhona ba xa nifuna into ethile nefowuna phaa fondini. Yiyo kuthiwa xa nifuna nifuna order ukutya nenze elaa hlobo, ningahlali nje guys. Ndithi so I can order i-steak fondini, steak and kidney. Yeah, amadolo abantwana. But ke it's fine. Ndiqumbuke mandijoke phandle bazikhiphane xa ndisithi sikufuphi nelwandle. But ke uzalubona lona xa sosihamba phaa nevlog yethu. So mntazi ungalibali ulike kaloku usherishe, uxelele nabanye ukuba ya siyakhala kulicala. Amajita nawo ayakwazi uzikhupha fonini, asixhomekekanga kwi-ladies. Amantombi awenzekayo nathi majita sakwenza ethu. Nanso ke guys iview yakhona inhle kakhulu. Iwesibhanga phambili. It's a pity that khange siyibe kanti siyayithanda but ndiyithanda ke mna ke i-nature fonini kaThixo. Ndiyithanda kakhulu. Ungandibuzi ngoba uyazibonela ke mos nawe. Nansi i-building yakhona. Nansi iroom yethu. Yeah, nangu lo muntu lo uyathanda ukroba, mazi uba ukroba ntoni xa uyathanda nje uba khona ezintweni. But ke it's fine, umile ngoku emnyango uginxa, andiyazi uba uthi mna ndizawungena phi. Nantsi mos ne-TV yethu yakhona. Xa into enxakayo yho hayi son, SABC 1. But ke khona usayithini fonini, asiselanga TV thina apha, sizobukela iview sihlale.